Stara Jugoslavija imala je oko 1500 km modernog kolovoza. Od godine 1945 do danas sagrađeno je 11.360 novih kilometara. U ovaj poduhvat naš radni čovjek investirao je oko 1500 milijardi dinara. Najveći i najteži objekat na pruzi Kijevo-Zemun-Novi Grad jeste veliki most preko Save kod Ostružnika. Pomoću pneumatične aparature grade se temelji za stubove pod vodom. Visina stubova je oko 34 metra. Željezna konstrukcija za ovaj most bit će izrađena u našim livnicama još ove godine. Količina svog materijala potrebnog za ovaj most iznosila bi oko 6200 vagona. Radovi se odvijaju po planu, tako da će ovaj veliki objekat biti završen 1950. godine. Prizor koji ste vidjeli zabeležila je kamera pre 15 godina. Ostružnički most sagrađen je u roku, ali mnogo pre nego što je bilo potrebno. Pošto su radovi na Beogradskom čvoru, čiji je on deo prekinuti, ovaj most, kao i svi ostali sagrađeni objekti čvora, predstavlja mrtvi kapital. Šteta samo od kamate na sredstva uložena u izgradnju čvora iznosi oko 4 milijarde dinara. Gomila gvožđurije koja služi kao osmatračnica čavkama i divljim golubovima. Ogromno gvozdeno brvno preko koga prelaze usamljeni pešaci. Najskuplje brvno na svetu. Spomenik. Čemu? Duž Jadranske obale izgrađeno je 530 km modernog kolovoza. To je 20. deo ukupne dužine puteva koje smo izgradili i koji, za razliku od Ostružničkog mosta, služe onome čemu su namenjeni. Ovo je grob boksera Ilije Plačkića, starog 20 godina. Umro je 9. jula godine 1962. Uzrok smrti, izliv krvi u mozak prouzrokovan udarcima primljenim u boks meču sa Nikolom Kankarašem. To je 13. smrtni slučaj na našim ringovima za 18 godina. Od godine 1758. kada je registrovan prvi smrtni slučaj na ringu, u celom svetu su od boksa poginula 302 boksera. Za 200 godina u celom svetu 300, za 18 kod nas 13. Juna meseca 1964. godine održano je u Novom Sadu suđenje Nikoli Kankarašu. Javni tužilac Mrđanov Marinko optužio je Kankaraša da je svesno zadavao nepropisne udarce i tražio da se Kankaraš proglasi krivim i kazni po zakonu. Veštaci su utvrdili da do smrti ne bi došlo da je Plačkić normalno treniran. Na osnovu člana 330. tačka 3. krivičnog zakonika Nikola Kankaraš je oslobođen optužbe. Kankaraš je oslobođen, Plačkić mrtav. Htjeli bismo da saznamo ko je kriv za njegovu smrt. Ako to nije Kankaraš, neko jeste. Nalazimo se u Vrbasu, u dvorištu Nikole Kankaraša. Sam nepravno otišao na trudnoženičkoj klupi i ja sam jako obožavao i voleo taj sport. Odlazite li na boks mečeve? Da li vi mogli da boksujete, da ponovo naučite rukavice? Još nisam bio prisutan na nijedan meč od kada se to dogodilo.
Ne bi više boksao iz principa toga, šta ja znam, jedno bi me grizla sada se grizene i ovako. Ne bi mogu, stavno teško bi mi bilo za trokaz. Očigledno je da ovdje nismo mnogo saznali. 18. jun 1964. Boks meč na stadionu Radničkog u Beogradu. Možda ćemo ovdje saznati zašto je umro Plačkić. I ne samo on. Za posljednjih 5 godina, pored Plačkića, poginuli su na ringu sljedeći bokseri. Muhaređi Gani, 21 godinu star, muva kategorija. Umro 2 sata posle meča. Imao je gnojavi proces na krajnicima i stari TBC proces na plućima. MS, 22 godine star, polusrednja kategorija. Pre meča imao je temperaturu 38 stepeni. Na obdukciji je utvrđeno da je smrt nastupila zbog slabosti srčanog mišića. SV, star 25 godina, uslijed iscrpljenosti, minut posle borbe pao i kasnije u bolnici izdahnuo. Vi ste bili glavni sudija meča. Nas bi zanimalo vaše lično mišljenje. Šta je razlog ovih učestalih nesreća na ringu za posljednje 2-3 godine? Pa razlog je taj što trener ne priprema dovoljno boksere. Izvedu ga na ring nepripremljenog skroz. Evo ovdje pogledajte danas na meču recimo Stana Željničara. Zašto su skroz nespremni? Kako kondicioni, tako nemaju osnovne pojmove, nemaju pojedinci. Boks zahteva zdravlje, veštinu i napor. Svi smrtni slučajevi na našim ringovima dogodili su se na mečevima na kojima su boksovali nespremni, nevešti ili bolesni mladići. U bačkom selu Žablju ostao je za nama ovaj grob. U njemu je Ilija Plačkić, 20 godina star. Trava oko njega je svakog dana sve viša. Od Ljubljane do Zagreba starim putem se putovalo 5 časova. Novim se stiže za 90 minuta. Godine 1930. 40% Jugoslovena bilo je nepismeno. Danas u našoj zemlji ima 16% nepismenih. I pored toga, od 800.000 stanovnika Beograda, verovali ili ne, 65.445, ne računajući decu koje još nisu dorasle za školu, ne zna da čita i piše. Po broju studenata među evropskim prestolnicama Beograd je na drugom mestu. Po broju nepismenih, verovatno na prvom. Kada bi svaki beogradski student opismenio samo jednog iz ove ogromne vojske nepismenih, Beograd bi jedan od ova svoja 2 rekorda izgubio, onaj žalosni. Posad da sam svršio škole, ja verujem da je bilo malo bolje. To te ometa mnogo? To me ometa, ne malo, nego mnogo me ometa. A ono posle rata bilo ti analfabetski kurse? Pa bilo je, samo tu sam... Ti bio malo mlađi, nisi mislio, ja? Pa što sam ja bio, nego što sam ja mislio, pa opet vam iskreno kažem što nisam mogao. Jer ja sam ovdje radio, ako hoćete da znate i to da vam ispričam. Danas ceo dan, cijelu noć i sutra ceo dan. Da li verujete? Evo ga Đoka Dimitrijević, naš direktor, koji to možda posvjedoči. Kolika ti je plaća? Pa bila je sve do skora 17, 18, 19. Sad smo prebačeni na krug, sad ne mogu da se poželim, sad je malo više. Ja sam počela da učim osnovnu školu i onda sam završila 2 razreda osnovne škole. A kad dobiješ listu, obračun plate, kako se tu snalaziš? Pa, pošto nije mnogo, ja lako prebrojim. Lako prebrojim, nije mnogo. Do 14-15 hiljada mogu da izračunam. Znači sutra prekstra kad bude duplo više, kako ćeš onda? Ma kakvi, neće ni biti, to je samo priča nikad. Dobro, kad izađeš u varoš i kako kupuješ stvari i to kako? Pa ne kupim nikad mnogo, što nemam pare puno, onda mnogo i ne kupim. I kao da nisi ni bila na tebi? Kao da nisam ni bila. Ali znaš da se potpišeš na platnu stisku? Pomalo. Pomalo, a? Da. A tu ne možeš da pogrešiš, a? Pa pogrešim neko slovo, ali oni poprave. A kad ideš u bioskop, kako čitaš? Ne čitaš, gledaš samo slike? Pa ja i ne idem na ove druge bioskop, sam kad je domaće. Ima 46 godina. Pa ja sam položio ispit 35. Pošto sam imao sredržancu i izgovarao za vreme rata. I od toga i što nisam imao i ono je izgoralo i ja
učitelj imao sam ja iz Prištinu, Vukatin Kapetanović. On me učio u selu Bržani. A od Judovo do Bržani ima pola sata, nismo učili. Dobro, znači ti ćeš sad ideš u školu, da? I će me... Ja ako nisam pismen, ja znam potpišem i znam koliko novac da primim. Radim sa milionima. Koji pismen, koji što obele posle. Duša me bole, imam 25 godina staža. Mislim ovdje 19 i imam 6 što sam skupila. Radila sam i za vreme stare Jugoslavije. A ja ću izaći, evo, tako reći, ja sam 51 godina. Nemam ništa. Ni škole, ni zanata, a radim u jednoj industriji već 19 godina. Pa naravno stvar da je teže kad je nepismen nego kad je pismen. Ljude da idu, da se opismene, da završe škole, pa da nisi onda to mogao da uradiš? Ma nisam. Onda sam patesterio drva i patenik, mučenik, ništa više. Šta mogu dalje da mi kažem? Sam ostao siromo 4 zida i gotovo. Čerka se udala i šta mogu. Kod mene je tako, noću spavam sam, a danju imam društvo u fabriku. Čujem pesme preko zvučnici, gdje pevaju, razgovaraju i među sobom se šale. Žene, ljudi pričaju. Kod mene je tako. Drugo ništa. Preko šumadijskih brda, dolinom Morave, između Beograda i Niša, polegla je betonska i asfaltna traka, dugačka 233 km. U Jugoslaviji radi 14.048 ugostiteljskih objekata. Svaki Jugosloven potroši prosječno godišnje u kafanama 10.000 dinara. Na prosvetu, kulturu i sport u Jugoslaviji se po stanovniku godišnje potroši 3.816 dinara. Šabac-Loznica dugačak je 58 km. 58 od onih naših 11.000. Ove godine ovih 58 dobilo je novih 5. Od Loznice do Tršića, od naroda do Vuka. I kampaj te odan, jer studentka smo omladina koja voli rada.
omladina koja voli rad. Krampova se čuje buka, sve u slavu našeg Vuka. Krampova se čuje buka, sve u slavu našeg Vuka. A evo i narodu od Vuka. I krampajte odan, jer studentka smo omladina koja voli rad. Ej, uzmi kramp i krampajte odan, jer studentka smo omladina koja voli rad.